Сәлем, достар! Бұл атмада тапшырубызда біз сізге жершыларымыз соқында мұғайын ең мұхим, ең қызықлы сыр шешербізді. Хит-парад резидентлары репертуарындағы жырларын нендей принцип бойынша сайлауларын білербіз. Яғни, қолға түшкен жырның алар башта сөздерін әмі, әлі күйіне ектібар етемі. Демек, 28 июль, екшәмді кешкі сағат 9-да ТМТВ телеканалында шығады. Программаның спонсоры ООО М-Групп, УЗДО Қазан автосалоны, Аметьев магистрали 9. Матизма, әлі Нексиямы? Сойлабаларға әр шақ бола. УЗДО Қазанда. Куб, бик куб деолар. УЗДО Қазан автосалонында. Сур-сервис үзәгі шәп білгішілер. Бүтін түсілер кейін ассортимент. УЗДО Қазан. Аметьев магистрали 9-ші үйірт.